بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как бегьизе ккананани рукӀунел щуябго шартӀазул кӀиабилеб шартӀазе щун тун. Нехеца цересел дарсида цӀалун ана как бегьизе ккананани рукӀунел шурутӀал щуго шартӀ бугин абун, тӀоцабисеб нехеца бицана гьеб бугин абун, каки чури биххиялдасаги, гьединго черх чури биххиялдасаги рацӀцӀалъи чияс гьаби, каки чурун вукӀинги, гьединго черх чури биххун батанани, черх чурун вукӀинги. Гьеб каки чуриялъулги черх чуриялъулги баян нехеца гьанкизегӀан бицана. Гьанже Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثانيها أي ثاني شروط الصلاة طهارة بدن». КӀиабилебила гьелъул, ай, как бегьизе ккани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀила, инсанасул къаркъала черх бацӀцӀадаб букӀин бугила, сундаса бацӀцӀад букӀине кколебин абунани, гьеб Зайнуддиница хадусан баян абулеб буго. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومنه داخل الفم والأنف والعينين». Доб черхалдасан кколела мегӀералъул жаниса рахъалги, мегӀералъул жаниса рахъалда инсанасул нажасаб жо батанани, доб нажасаб жоялдаса бацӀцӀадабизе кколела мегӀер. Гьединго кӀалги, кӀалалда жаниб нажасаб жо кванан букӀун батанани гьас, доб кӀал чуризе кколела, нажасаб жо тӀаса инабизе кколела. Гьединго кӀиябго берал жанибги нажасаб жо ун батанани, гьебги черхалдасан кколела, гьебги бацӀцӀад букӀин кколела кӀиябго берги. КӀиябго бералда нажасаб жо бахун букӀун батанани, добги чуризе кколела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وملبوس وغيره من كل محمول له وإن لم يتحرك بحركته». Гьединго бацӀцӀад букӀине кколела как балев чияс ретӀараб жоги, ретӀел букӀа, цогидаб жо букӀа. Гьединго гьеб ретӀел гореб цогидаб жоги, досда тӀад, ай как балев чиясда тӀад баччун бугеб, гъоб баччун бугеб жоги бацӀцӀадаб букӀин кколела. Ав как балев чи вагъариялдалъун доб цадахъ багъаричӀонигицин досда баччараб жо. Мисалалъе босун, чалма къан бугонани, чалма букӀине бегьула чиясул хал-халат гӀодоб чуччалеб, ав вагъариялдалъун жиб багъарулареб, ягьунани гордеялъул, гъоб рачӀалъул рагӀал букӀин бегьула добе эхебе щолеб. Додинан ав вагъариялдалъун вагъарулареб жо бугонигицин, асда баччараб жо бугехьида доб, доб жоги бацӀцӀадаб букӀине кколела, асда баччараб жоги, как балев чияс ретӀараб ретӀелги бацӀцӀадаб букӀине кколела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومكان يصلى فيه عن نجس غير معفو عنه». Гьединго жиндихъ как балеб бакӀалги бацӀцӀадаб букӀин кколела. Гьаб бакӀалда дица как балеб батанани, гьагъаб бакӀалги бацӀцӀадаб букӀине кколела, сундаса гьагъаго щин жо бацӀцӀад букӀине кколебин абунани, черх букӀа, цинги ретӀунеб ретӀел букӀа, как балев чиясда баччараб жо букӀа, чалмаялъул рагӀал гӀадинаб, мисалалъе босун, халатаб чалмаялъул рагӀал гӀадинаб. Яхьунани, гъоб как балеб бакӀал бацӀцӀадаб букӀине ккола, сундасайин абунани, нажасаб жоялдаса бацӀцӀад букӀине ккола. Черхги, как балев чияс ретӀараб жоги, гьединго как балеб бакӀалги нажасаб жоялдаса бацӀцӀадаб букӀине ккола. Кинаб нажасаб жо гъоб? Жибги шаргӀалъ тӀаса лъугьун толареб нажасаб жо, мисалалъе босун, тӀаса лъугьун толеб жо бугела, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб хъван бугеб киниги. Дагьаб би батанани ретӀелал тӀад, доб тӀаса лъугьун толела, гьединан дагьаб би гьечӀогун гӀемераб би батанани ретӀелалда тӀад, яхьунани гъоб как балеб бакӀалда, яхьунани как балев чиясда баччун, яхьунани къаркъалалда тӀад, гьединан гӀемераб би батанани, мисалалъе босун, гьелдаса гӀафу тӀаса лъугьун толарила, гьебмаха гьесул какги бегьуларила, какги базе бегьуларила додинан. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «فلا تصح الصلاة معه ولو ناسيا أو جاهلا بوجوده أو بكونه مبطلا». Цингийила нехеца абураб мехалъ, дов как балев чиясул къаркъалаги, дос ретӀараб ретӀелги, досда тӀад баччараб жоги, дос как балеб бакӀалги тӀаса лъугьун толареб нажасаб жоялдаса бацӀцӀад букӀине кколин абун. Гьанже гьединан бацӀцӀадаб букӀине кколеб мехалъ, цинги нажасаб жо гъосул ретӀелалда бугониги, как балеб бакӀалда батанани, яхьунани гъосда тӀад баччун батанани, яхьунани гъосул къаркъала тӀад батанани, гьебмаха гьев чияс как базе бегьуларила, как бани махьизеги махьуларила. Досда доб нажас нажасаб жо тӀад букӀин жиндаго, яхинани гъо бакӀалда как балеб бакӀалда букӀин кӀочананигицин гъосул как бегьуларил. Яхинани гъосда хьачӀонанигицин гъоб нажасаб жо жиндир къаркъалалда тӀад букӀин хьачӀонанигицин гъосул как бегьуларил. Дос как цӀи абун базе кколел. Яхинани досда хьачӀонанигицин гъоб нажасаб жо букӀин жинца как хвезабулеб жолъун, гъодинан хьачӀонанигицин как хвезабулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цо чияс как банийила, нажасаб жоги тӀад букӀун, гъосдаги хьачӀонани, яхинани гъосда хьананани гъоб нажасаб жо букӀин, гъоб нажасаб жо хадуб как балеб мехалъ гъосда кӀочананийила, цинги ракӀалде щвананани гъосда. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос какал рецӀизе кколила, жинда гъол рарахьи хьарал какал рукӀин, якъинаб куцалда доб нажасаб жоги бан, гьагъал какал рарал рукӀин хьаралщинал какал рецӀизе кколила гъов чияс. КӀочон бугонигицин, мисалалъе босун, дица бана нажасаб жо тӀад букӀинги, хьачӀогун кӀочон яги, хадусан дида ракӀалде щвани, дида якъинго хьаралщинал какал, гьагъаб нажасабги жо бакӀ тӀад букӀун, дица 10 как, мисалалъе босун, банин абун, гьагъаб 10 как дица бецӀизе кколел. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, لقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وثيابك فطهر، ولخبر الشيخين. Щайилан абунани, доб къаркъалаги, как балев чияс жинда ретӀараб ретӀелги, гьединго как балев чиясда тӀад баччараб жоги, гьединго как балеб бакӀалги нажасаб жоялдаса бацӀцӀадаб букӀине кколебин абунани, щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила. Нехеца гьеб аяталъул магӀна прямой куцалда гьабиларо, кӀудияс, къуддиса сирруяс, тӀахьазда жаниб гӀемер хӀалтӀизабун бихьараб тафсирал руго дида, РухӀул Баян абун, тӀарикъаталъул устарас хъвараб тафсирал руго гьел, ИсмагӀил ХӀакъи ибнул МустӀафа абун, 15 гӀали том бугеб тафсирал руго, гьениб хъвалеб буго: Дуцайила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дур ретӀел бацӀцӀадабейила. Жиб бацӀцӀадаблъун гьечӀебщинаб жолдаса. Кин гьеб бацӀцӀадабилин абунани, дуца гьеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ретӀел цӀуниялдалъун нажасал жалаздаса, кӀущ букӀа, гъвес букӀа. Гьединго дуца гьеб ретӀелалда тӀад нажасаб жо бахун батанани, дуца гьеб хедалъун чуриялдалъун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуца гьеб ретӀел чурун бацӀцӀадабейила. Гьеб цинги нажасаб жо ретӀелалда тӀад бахин, гьеб къабихӀаб жо бугила, муъминчиясда жиб рекъолареб. БацӀцӀадав муъминчиясда жиб рекъолареб жо бугила. Муъминчияс чурухъе жинца баччизе рекъоларила. БатӀа хьачӀин хъвалеб буго гьеб РухӀул Баяналда, какихь букӀайила гъоб нажасаб жо, как гореб цогидаб бакӀалда букӀайила, нажасаб жо баччизе муъминчияс рекъараб гьечӀила, тӀаса инабейила. Гьеле гьеб аят букӀиналъе гӀоло нажасаб жоялдаса ретӀелги, как балев чиясда тӀад бугеб, гьединго гъосда тӀад баччараб жоги, как балеб бакӀалги, гьединго как балев чиясул къаркъалаги бацӀцӀадаб букӀине кколила. Гьединго Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи, гьеб ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго чӀужугӀаданалъул хӀайзалда хурхун бицун, амма гьелъ кинабниги нажасаб жо тӀаса инабиялда щай абулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго чӀужугӀаданалде: «Духъе хӀайз бачӀараб мехалъила, ай дур хӀайз бачӀараб мехалъила, дуца как тейила, как багейила дуца. Доб хӀайз дур анахъейила, ай хӀайзалъул би тӀаса араб мехалъ, бацӀцӀалъараб мехалъ, дуца дур гъоб фаржалда цебесеб рахъалда би бугеб гъоб тӀаса инабейила, чурейила дуца какги байин», – абун. Гьеле гьеб хӀадисалда доб би тӀаса инабейин абураб гьеб хӀадисалда борцун, цогидал нажасаб жоги тӀаса инабизе кколела как балев чияс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يضر محاذاة نجس لبدنه». Как балев чиясе зарал гьабуларила, доб нажасаб жоялъ досул къаркъалалде данде битӀи гьабулеб бугонани, зарал гьабуларила. Мисалалъе босун, дир къаркъалалде данде битӀун нажасаб жо буго гьагъаб мухъалъ, аскӀоб мухъалъ. Гъодинан данде битӀун нажасаб жо бугин абун дие зарал гьабуларила, долъ дир как хвезабуларил. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «لكن تكره مع محاذاته كاستقبال نجس أو متنجس». Кинигин абулеб буго Зайнуддиница, карагьатаб бугила как базе доб нажасаб жоялъ асул как балев чиясул къаркъалалда данде битӀизе гьабун бугонани. Ай, дида данде нажасаб жо данде битӀалехъеги букӀун как базе карагьатаб бугила, лъикӀ гьечӀел. Амма как бегьула, малъула. Доб нажасаб Нажасаб жоялдехунго вуссун, ай, къиблалда хун буго, мисалалъе босун, нажасаб жо, яхинани нажас хьараб жо, ай, нажасаб жо жибго батӀияб жо буго, нажас хьараб жоги батӀияб жо буго, кӀиябго цоцадас батӀияб жо буго. Нажасаб жо буго гъойс, кӀощ, би гьединаб жо. Амма нажас хьараб жо буго жинда доб кӀущ, гъойс бахараб жо, ретӀелаб букӀа, цогидаб жо букӀа, гъолде абула нажас хьараб жойин абун. Амма нажасаб жо жибго батӀияб жо буго. Доле гъоб нажас хьараб жо букӀа, нажасаб жо букӀа, гъолдехунги вуссун как базе карагьатаб бугеб гӀадинан, нажасаб жоялъ как балев чиясул къаркъалалде данде битӀун бугонани, данде битӀи абулеб бугонани, гьединан как базе карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والسقف كذلك إن قرب منه بحيث يعد محاذيا له عرفا». Гьединго тӀохги гьединго бугела, тӀох бугонани нажасаб жоялдалъун жиб абун. Гъомаха жакъа нехер гӀадинан тӀохал рукӀинчӀелъидал, цинги гъоб нажасаб жоялдалъун яги нажасаб жо гьелъул цӀун батанани тӀох. Гьединго хӀукму букӀунела, ай, долде данде битӀун, тӀох асда данде битӀун гӀагардабги батанани гъоб тӀох, асдехун гӀагардаб батанани, добегӀан гореб. ГӀадаталда рикӀкӀадаблъун жиб рикӀкӀунареб, цинги гӀадаталда доб как балев чиясда доб тӀохалъ данде битӀи гьабулеб куцалда, гьединаб куцалда тӀох как балев чиясда нажасаб тӀохха, яхӀунани нажасаб жо тӀад бугеб тӀох батанани гъосде как балев чиясда данде битӀун, гъодинго хӀукму букӀунел, ай, нехеца бицараб дов как балев чияс нажасаб жоялда данде битӀун как балеб бугонани карагьатаб бугин абун, гьединго гъодинанго тӀохалъулги хӀукму букӀунел. Ай, нажасаб тӀохалда данде битӀун как базе карагьатаб бугила, доб тӀох как балев чиясда аскӀоб гӀагардагӀан бугонани, амма рикӀкӀадаб бугонани, зарал гьабуларила, как базе карагьатаб гьечӀила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يجب اجتناب النجس في غير الصلاة». Нехеца абуна, нажасаб жоялдаса ретӀелги, как балеб бакӀалги, как балев чиясда баччараб жоги, гьединго къаркъалаги как балев чиясул нажасаб жоялдаса бацӀцӀадаб букӀине кколин абун. Гьанже как балеб гореб мехалъ цогидаб бакӀалда нажасаб жоялдаса рикӀкӀалъизе тӀадаб гьечӀела. Воре, воре, нажасаб жоялдин гъваларин абун, гъодинан довегӀансан ине тӀадаб гьечӀела, мисалалъе босун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومحله في غير التضمخ به في بدن أو ثوب فهو حرام بلا حاجة». Нехеца абуна, какидаса къватӀибехун нажасаб жоялдаса рикӀкӀалъизе тӀадаб гьечӀин абун. Гьанже гьеб как балдаса къватӀибехун, как балда гьечӀогун къватӀивехун чи вугонани, какидаса къватӀивехунха, гьеб мехалъ рикӀкӀалъизе кколарин абуна нехеца, тӀадаб гьечӀилан нажасаб жоялдаса. Гьанже гьеб рикӀкӀалъизе кколареб букӀиналъе бакӀ щибин абунани, кидайила рикӀкӀалъизе кколареб? Гьеб рикӀкӀалъизе кколарила доб нажасаб жо къаркъалалда яхинани ретӀелал тӀад жинцаго жужалеб гьечӀонани бокьун. Гьединан жужалеб бугонани гьелдаса рикӀкӀалъизе тӀадаб бугела, гьединан инсанас къаркъалал тӀад бокьун, цинги щибниги хӀажат гьечӀогун хӀажат ккун батанани бахине бегьулела къаркъалалдаги ретӀелалдаги. Амма щибниги хӀажат гьечӀогун чияс бокьун, жиндир ретӀелалда тӀад кӀущ букӀа, гъойс букӀа, гъол нажаса жал нехеца хадус дарсидаги жакъас дарсидаги цо дагьаб рицине ругел. Гьеле гьел нажаса жал бокьун ретӀелал тӀад яхинани къаркъалал тӀадги бахине хӀарамаб бугел. Гьединан бахунеб гьечӀонани бокьун чияс нажасаб жо жиндир къаркъалалда яхинани ретӀелалда, гьеб мехалъ рикӀкӀалъизе тӀадаб гьечӀела. Амма бокьун тӀад бахунеб бугонани, жужалеб бугонани нажасаб жо, гьеб хӀарамаб бугела, щибниги хӀажат ккун гьечӀонани гьеб бахиялде. ХӀажат ккун батанани хӀарамаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وهو شرعا مستقذر يمنع صحة الصلاة حيث لا مرخص». Нажасаб жо, нажасаб жойин абуна нехеца гьанхьизегӀан бицунеб буго. Гьеб нажасаб жо щиб жойила? Гьеб нажасаб жо бугин абулеб буго Зайнуддиница шаргӀалда инсанасул жиндехун ракӀ къалеб жо, ракӀ къалеб жо инсанасул, вегӀингамун. Гьеб ракӀ къалеб жо бугила инсанасул как бегьи гьелъ нахъе чӀвалеб, как бегьизе толареб. Гъобги тӀадаб букӀун, яхинани гъоб как балеб бакӀалде букӀун, как бегьизе толареб жо бугила ракӀ къалеб гьединаб жо. Кинан как нахъе чӀвалеб? Гъосие как нажасаб жоги тӀад букӀун, шаргӀалъ рухса кьолеб гьечӀеб бакӀал бугонани. Ай, рухса шаргӀалъ бегьизабулеб бугеб бакӀал букӀунила цо-цо, мисалалъе босун, авлахъалда вугонани дун, дида батичӀонани, доб нажасаб жо къаркъалал тӀадги бахун букӀун, доб хин батичӀонани тӀаса инабизе, ракьалъ гъоб тӀаса инищха? Гъоб хин батичӀонани, гьеб мехалъ дие шаргӀалъ рухса кьолела, бегьизабулела доб нажасаб жоги тӀад букӀун как базе. Ай, какил гӀужги инаб буго, хинги дида батичӀонани гъоб нажасаб жо тӀаса инабизе. Гьеб мехалъ дие гӀужил хӀурмат гьабун, шаргӀалъ бегьизабула доб нажасаб жоги тӀад букӀун как цинги базе. Гъоб бачӀараб рачӀогон тезе бегьулароха, гӀужил хӀурмат гьабун бугониги тӀадаб букӀунеб как базе, цо-цоязда цинги мекъса бичӀчӀизе рес букӀунеб. Гьединан цинги шаргӀалъ бегьизабулеб куц батичӀонанани, шаргӀалъ цинги бегьизабулеб куц гьечӀонани, инсанасул ракӀ къалеб жо бугила, как баялдаса жинца нахъ чӀвалеб гьеб жо бугила нажасаб жо. Как базе чи веччаларев, как бегьи жиндир беччаларев. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فهو كروث وبول ولو كان من طائر وسمك وجراد». Доб нажасаб жо абураб жо бугила ракалда рехьараб жо, рак бугила нажасаб жо. Гьединго кӀущалда рехьараб жоги, кӀущги нажасаб жо бугила. Гьеб ракги, гьеб гъойсги, гьеб кӀущги жиб бугонигицин, хӀинчӀалдасан жиб къватӀиб бачӀараб. ХӀинчӀалдасан жиб къватӀиб бачӀараб кӀущ бугониги, рак бугониги, гьебгицин нажасаб жо бугил. Гьединго гъоб ччугӀаялдасан къватӀиб бачӀараб жо бугонигицин кӀущги гъоб ракги, гьебгицин нажасаб жо бугила. Гьединго гарцӀалдасан къватӀиб бачӀараб жо бугонигицин гъоб кӀущги гъойсги, гьебгицин нажасаб жо бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. «وما لا نفس له سائلة أو من مأكول لحمه على الأصح». Гьединго нажасаб жо бугила ракки кӀущги, жиндие чвахулеб би гьечӀеб, рухӀ чӀаголъи бугонани, тӀутӀ бугониги, гъодинаб жо бугониги, мисалалъе босунха. Гьелдасан лъугьараб цинги гъоб рак-кӀущ бугониги, къватӀиб бачӀараб рак-кӀущ бугонигицин, жиндие чвахулеб би гьечӀеб, рухӀ чӀаголъиялдасан бачӀараб кӀущ гъойсги, гьебги нажасаб жо бугила. Гьединго жиндир гьан кваналеб хӀайваналдасан бугонигицин гъоб къватӀиб бачӀараб кӀущ, рак, гьебгицин нажасаб жо бугин абулеб буго Зайнуддиница, амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Амма загӀипаб рагӀиялда рекъон гьабсагӀат бицине буго гьечӀин абун. Жиндир гьан кваналеб хӀайваналъул къватӀиб бачӀараб кӀущги гъойсги нажасаб гьечӀин абун, загӀипаб рагӀи ккола. Гьеб хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «قال الإصطخري والروياني من أئمتنا كمالك وأحمد إنهما طاهران من المأكول». ИстӀахрию абулев нехер мазгьабалъул имам кколев вугев, гьесги, гьединго Руяни абулев нехер мазгьабалдасан имамзабасан гьев кӀиявго имамас абунила, имам Маликица абураб гӀадинан, гьединго имам АхӀмадицаги абураб гӀадинан, доб жиндир гьан кваналеб хӀайваналъул къватӀиб бачӀараб гъоб ракки кӀущги бацӀцӀадаб бугин абунила. Имам АхӀмадицаги, имам Маликицаги, гьев ИстӀахрий абулев нехер мазгьабалъул имамасги, гьединго Руяни абулев имамасги абунила гьеб бацӀцӀадаб бугин абун, жиндир гьан кваналеб хӀайваналъул кӀущги ракки бацӀцӀадаб бугин абун. Гьев Руяни абулев чи щивин абунан, гьев кколев вуго Абул МахӀасин абулев чи. Гьев дибирхин вукӀарав чиги кколела, гьев вугила ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчиги кколела гьев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккалдаса Мадиналде гьижра абун 415-абилеб гьижриялъ гьавураги вугила. Гьев жинда Аллагь гурхӀаяв Руяни абулев нехер мазгьабалъул имам гӀалимчи, гьев жив хваравги вугила ИсмагӀилият абураб цо шигӀитазул къокъа бугила, гьезул жамагӀат чӀван, рузман къоялъ 454-абилеб гьижриялъ, цинги рузман къоялъ жинца дарсги диктовать гьабун, гӀадамазе дарсги цӀалун, гьеб мехалъ чӀварав чи вугила гьев, жинда Аллагь гурхӀаяв. Гьесги цинги ИстӀахрий абулев имамасги нехер мазгьабалъул, гьединго имам Маликицаги, имам АхӀмадицаги жиндир гьан кваналеб хӀайваналъул ракки кӀущги бацӀцӀадаб бугин абулеб буго. Амма гьеб рагӀи ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, кьучӀаб рагӀиялъул дандияб бугила, кьучӀаб рагӀи гурила гьеб. Нехер мазгьабалда кьучӀаб рагӀи гуро. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе, бицараб жоялда нахърилълъине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.